Ningkan sirkep kepleng lo Karbiang long Women Justice Forum pinili tumdak di bukla palong si nitum program mate mai pathi kon si pinili dap pen non an por tamini tum program sai bang deng kon bom lo kasi ningkan sirkep bang bong nili tum la bang so song ke claim kon ko amma ki chok che ke la ke nili tum chichini ne la ke rat chichini kasi pini nili tum abang so Karbiang long Women Justice Forum hoi pen Karbiang long rat phan nitum chipachini yang tum ke lai lo Itum pinangan na branch tame itum seng pon lo pen kam tame claim pon bom lo kuan dong ke li ni ke la ke chichini ne dalo tame kichok ti tadu tahai kichok an ke deng ponon kichok ti an ke ratanan dia ponon pen la bang so song an so se ke claim pon gang tang pon di pan ke rat pan tame itum hin pa tame hir tame hang pon lo te pini ni itum nong itum channel pen itum ipu pon di bang ke lai lo ni itum pini bang so mai long man peng bang ke itum CM sar to ram long hang alang li pansini tum chahang pon lo sami alang li asai ka prek doko pan jang alang li lang chetong non edet lo kasi alang li lar bangan li tum lumba jong IMC sar joni timung alang li pansini tum eh aluhi man peng man chha pan thulo alang li lang chetong non pen tum pan so lo pan diklem ke dam nang dia puthak an sami alang li than pachini pon lo pen pinang an ni tum song claim rapet president na pen secretary dam han sami chha pon pen ni tum India long dum award ke long don mate nong e ke long dum tum khei phan nong me ke wana bang pu bang pi tum me ni tum bang ke pa phan ni tum chu phapon bang ke bang bong pen ke bang tum ta dolo pen ke bang we tum ta dolo ta pen la so thak sini tum gas mate thedung claim ra per tum me ni tum chu hang pon pasila ka do we ko mama pa chu hang pon bang he non ni tum nang ni tum channel long ni tum program mukha ba nang pidun pon nang ni tum lang ponon lapen itum Karbiang long Thomas Council Dr. Turudam Ronghang CM lo lapen MLA haroi sira krisi Ronghang LA pen ki hai pon alang li sami ni tum memorandum lo sami kapanong pondo labang so a memorandum lo long ki jong pon a point sini li than pon chot po bagi kadu ve ke monang li tum dak alu en pon ra molang pon no dak ni tum ki jong pon ke lai lo ki cheng si ma ke hempre ka phutha ka bang pachun pon paminang ji lakini tum solo tum tami ning ke hang lam lake kinang big dia son lo lapen ning ke hang halam lo lapen ar pong tur pring sini tum hang lo la bangke lapen adun thu bangke ni tum safety and dignity of women ni tum solo tum han a respect mate aman peng long nang ji lapen kinang ye son an tan ni tum ta long nang ji pula so ke hang tami dolo la sono thaksi ni tum political representation Lake politics along same ni tum han solo han tame nang po nang ji ki po nang ya phaya teng pen tum nang po nang ji la pen tum da dim klong nang pi po nang ji pula so ke hang pon padolo la pen nomor ke thama ba nomor pli bang ke right to property ownership ni tum ta solo tum tame ki long nang ji ason an among an ki ni tum han da long po nang ji putin tum diban pon lo la so long example bang ke sa korea puthak non kaprek ang denga puthak non tame ni tum sor lo phanta nang pi pon nang ji imi thang lo lake ni tum a farman lo lake po bang ni tum chi ot pon long nai la pen ni tum long nang ji putin tum che hang pon lo la pen da ke defense and tech role for women kai ki tame ni tum sor lo phan ka che rai kom a security lo safeguard lo bang ni tum dhunang ji a the non ki dam tang an tame ni tum a safeguard tawe security tawe nitum chojor chorlang long ponon khiti beti long ponon even hem ki do long an nitum ke jog banabe nitum sakuri ke choklem long non osomar tum tami school long non college long non no hok tami nitum ke jog banabe atila so ke jog banaba nitum han thir thip nitum han ang pinang ji government penon nitum Karbiang long Thomas Council penon tami nitum han ba so bang pinang ji non head nitum customary court tami inquired lo so customary code along a guideline long tami tum han swalo so dak aron mangenang nok pi pon nang di ko sin tum hang bon lo sila so customary code along tami ni tum han swalo phanta so dak aron jong si nang bi pi pon lo pulote ni tum tami ke claim ke dam pen cheng lok man peng pen cheng lok ni tum ta ki jok ban do ji non ki dam tang ason an ki ni tum ki sung ko phere ji hala sin ni tum ban hang bon lo apen dak bangke nomor trok bang ni tum ban pulo special drive against crime against women nitum sorlo pan kidam tanga kes do pik
ตัวลังเรมเป็นเจงล็อกกิจิปังตาร์เป็นเจงล็อกคนนั้นนี่กูเป็นนี่ละให้ดูบิ๊กที่ท่านจนสมารสมารนอนกอบคุเลstudent ปุ่นนอนบ้านนี่ตุ้มอาร์ตาเกดูซาร์พีปุ่นนอนนี่ตุ้มมันเนี่ยcitang la ton do giti pangtar do hala hai kes ni tum pini an te tumla kang sai long le justice tum long le lati la hai kang sai abana kes an ka kang sai ke long le pot tame e prang bang ke ni tum prabjin bal so kang sai mangani tum manang pinang ji pusi nili tum bang ke karbing long ton was council pan tame jong bonno la pen government of assam la pen central government tame ni tum bang jong bonno la pen dak ke si bang ke